Ministru Xanana Gusmão husu ba komunidade Baucau tomak, liuliu autoridade lokál sira atu tau matan ba fatin protejidu sira, liuliu área floresta ne'ebé eziste iha munisípiu Baucau. Xefe Governu atuál ida hirak ne'e bainhira halo diálogu ho komunidade munisípiu Baucau, hodi hakbesik haree servisu munisipál husi rezultadu avaliasaun kondisaun mínima ne'ebé realiza iha Sentru Konvensaun Munisipál Baucau. Fatin protejidu, floresta nian, prioridade. Importante ba ita-nia meiu ambiente, ba futuru. I para turizmu mós. Fatin protejida, ko'alia ai-laran boot ne'ebé ema sira tama, labele boot. Agora ida ne'e atu proteje ita-nia rain tomak husi dezastre ne'ebé akontese iha mundu. Kecil ini adalah ini bola. Mas kalau itu sudah dari polítika sampai ini, apa sih, fatin ne'ebé área protegida. Se potensiál ita-nia, la'ós de'it atu asegura ita-nia ambiente, labele estraga atu, maibé mós asegura ambiente. Xefe Governu ne'e dehan bainhira kuidadu floresta i área protejida sira, maka futuru bele sai fatin turizmu hodi atrai turista sira. Tanba ne'e husu área protejida sira ne'ebé iha ai-laran boot, ne'ebé ema seidauk tama, labele boka estraga.